Hello tout le monde et bienvenue dans un nouveau vlog. J'espère que tout le monde se porte bien. Nous ça va, on est mercredi, donc là c'est le 14 juillet, donc Christophe ne travaille pas. Il est 10h15, je me suis levée il y a une bonne demi-heure, voilà. Tout le monde est réveillé, voilà. Donc aujourd'hui, alors ce matin, je vais faire une petite séance de sport là. Voilà, et ensuite ménage, linge, voilà, déjà le programme de la matinée. Et sinon, on n'a rien de spécial de prévu. On verra le temps qu'il fait aussi, si on sort ou pas. Et voilà. Et voilà, petite séance de sport faite. Maintenant, je vais ranger le salon cuisine. Voilà. Le salon et la cuisine. Et faire un peu le ménage. Je pense que je vais passer l'aspirateur robot parce que c'est pas non plus trop le bazar aujourd'hui, donc voilà, j'avais passé un coup de balai hier parce que il y avait des gâteaux de partout par terre, les enfants, enfin les jumeaux m'en ont mis plein par terre, donc du coup j'avais passé un peu coup de balai, donc là du coup je vais faire juste l'aspirateur robot et voilà, et après j'attaquerai le linge. Alors, il est midi et demi, donc là j'ai attaqué le repas du midi, donc ça va être une pizza aux carottes et à la mozzarella. Voilà, comment faire manger des légumes aux enfants. J'espère qu'ils aimeront. Donc là j'ai épluché des carottes, je les fais bouillir et j'ai mis un bouillon de volaille, bouillon de légumes. Voilà, et donc ça va cuire pendant 25 minutes et ensuite bon, je mettrai tout ça sur la pâte à pizza. C'est pas une pâte à pizza maison, hein, c'est une pâte achetée, voilà. Voilà, et sinon niveau ménage, donc j'ai fait la cuisine, la table, le salon, Christophe a ramassé tout ce qu'il y avait par terre. Et donc cet après-midi, je continuerai avec la serpillière. Voilà, déjà. Et le linge, je ne l'ai pas fait encore, donc je le ferai cet après-midi aussi, voilà. Et voilà la pizza prête, donc avec du coulis de carottes, mozzarella, mozzarella et burrata. Voilà, et des petites cacahuètes en plus. Alors, il est presque 16h et je me suis posée sur le canapé après manger et là, bim, voilà, ce qu'il ne faut pas faire, la sieste. Bon, ben voilà, c'est fait. Donc là, du coup, Christophe est en train de faire le ménage dans les chambres. Moi, je vais renettoyer la table. Et je vais faire le linge. Voilà, je pense que on va rien faire aujourd'hui. Enfin, je sais pas, on verra. Le ciel bleu sur nos peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler. J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune, si tu me le demandais. Je renierai ma patrie, je renierai mes amis, si tu me le demandais. On peut bien rire de moi, je ferai n'importe quoi, si tu me le demandais. Si un jour la vie t'arrache à moi, que tu meurs, que tu sois loin de moi, peu m'importe si tu m'aimes, car moi je mourrai.
tous les mots. J'ai bien compris, merci. Raisonnable et nouveau, c'est ainsi par ici. Que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. Que si tout s'appellasse, les amours aussi passent. Il faut que tu saches, j'irai chercher ton cœur. Si tu l'emportes ailleurs, même si dans tes danses, Toto danse tes heures. J'irai chercher ton âme, dans les froids, dans les flammes. Je te jetterai des sorts pour que tu m'aimes encore. Que tu m'aimes encore. Fallait pas commencer, m'attirer, me toucher. Histoire éternelle qu'on ne croit jamais, de deux inconnus qu'un geste imprévu rapproche en secret, et soudain se pose sur leur cœur en fête. Un papillon rose, un rien, pas grand chose, une fleur en fait. Rien ne se ressemble, rien n'est plus pareil. Mais comment savoir la peur envolée que l'on s'est trompé? Chanson éternelle, au refrain fané. C'est vrai, c'est étrange de voir comme on change sans même y penser. Tout comme les étoiles s'éteignent en cachette. L'histoire éternelle touche le problème. La belle et la bête. L'histoire éternelle touche de son aile. La belle et la bête. Il n'est pas cassé. If I choose I would not need be you were. So I go, but I know I sing of you every step of the way. We'll always love you.
but apologies. I wish you love. And I je ne rêve plus, je ne fume plus, je n'ai même plus d'histoire. Je suis sale sans toi, je suis laide sans toi, comme une orpheline dans un dortoir. Je n'ai plus envie de vivre ma vie cesse quand tu pars. Je n'ai plus de vie. Et même mon lit se transforme en quai de gare quand tu t'en vas. Parfaitement malade, t'arrives, on ne sait jamais quand. Tu pars, on ne sait jamais où. Et ça va faire bientôt 2 ans que tu t'en fous. Comme un rocher, comme un péché, je suis accrochée à toi. Je suis fatiguée, je suis épuisée de faire semblant d'être heureuse quand ils sont là. Je bois toutes les nuits et tous les whisky pour moi ont le même goût. Et tous les bateaux porte ton drapeau, je ne sais plus où aller, tu es partout. Je suis malade, complètement malade. Je verse mon sang dans ton corps et je suis comme un oiseau mort. Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement. J'avais du talent, je vis pour elle depuis toujours. Qu'elle me déchire ou qu'elle soit tendre, elle nous dessine après l'amour un arc-en-ciel dans notre chambre. Elle nous dit que certains jours, quand notre cœur se fait trop lourd, elle est la seule à pouvoir nous porter. Alors, il est 18h15, donc là,
Je ne sais pas si je pourrais vous mettre les passages de chant que je viens de faire, mais bon, ça fait 2 heures que je suis dessus. Donc voilà, j'ai plus de voix, bien sûr. Et voilà, donc là, j'ai terminé. Je vais appeler mamie sur Skype, voilà, avec les enfants. Et puis voilà. Et voilà, il est presque 20h30, donc on a mangé escalope de dinde avec des pâtes, voilà, tout simple. Voilà, et donc là, bah, je vais monter le vlog que vous êtes en train de regarder pour aujourd'hui. J'espère que je pourrai mettre des passages de chansons que YouTube me fera pas de remarques. Voilà. Et voilà, donc je vous laisse là sur ce vlog et je vous retrouve demain dans un nouveau vlog. Gros bisous, ciao!